Kaja ai Samari masha Hkristu hpe kasi la ga. Wa Sarabyin 4:14 gaw, Castel Gandolfo mare na, Villanova san pra ai Thomas a nawku jawng hta, laban misa hkungga hpe nawng jau lai wa ai. Dai misa hkungga na mungga hta Wa Sarabyin gaw, kaja ai Samari masha Gaston hpe myit sawn sumru yu let, Karai Kasang a tsawra myit hte shamai tsa ya ai lam hpe hkam sha lu ai shaloi, anhte hkrum katut ai zawn, kaga masha ni hpe mung dai zawn shalan shabran lam jaw ya lu ai lam hpe shadum ya lai wa ai. Anhte Hkristu a tsawra myit hpe hkam la lu ai shaloi, shamai tsa ya ai shaloi, anhte mung, anhte a grup yin hta shi a tsawra myit hte matsan dum lama ai lam a sakse ni tai wa lu na re. Wa Sarabyin gaw, dai kaw du hpawng nga ai hpung masha ni hte rau misa hkungga hpe rau jawm nang lu ai majaw, kabu gara chyeju dum ai lam hpe tsun dan let, du sa ai ni yawng hpe shakram lai wa ai. Dai hpang Wa Sarabyin gaw, ndai laban shani na San Luka a kabu gara shiga hta lawm ai Yesu a tsaw dik htum ai hte myit rawt shangun ai ga shadawn langai mi hpe anhte na la lu ga ai. Kaja ai Samari masha Gaston gaw anhte a prat hpe myit yu na matu galoi mung shadut ya ai. Anhte a yup nga ai shing n rai, myit bra mat ai makam masham hpe myit yu shangun ai. Ntsa lam tara hpe hkan sa ai hta myit dik ga ai rai timung, Karai Kasang zawn matsan dum lama ai hte galaw lu na yak nga ga ai. Kaga masha ni hpe anhte gara hku yu ai ngu ai gaw ahkyak nga ai. Wa Sarabyin 4 tsun ai hta, ndai Gaston gaw teng sha matsan dum lama ai lam hte seng nna, hpung masha ni hpe tsun ai. Anhte kaga masha ni hpe gara hku yu ai ngu ai gaw ahkyak ai. Hpa majaw nga yang, dai gaw anhte a myit masin hta, anhte a myit masin kata kaw nga nga ai hpe madun dan ai. Anhte gaw yu nna hkawm sa lu ai, shing n rai, anhte gaw yu nna matsan dum ai myit rawng wa lu ai, nga tsun ai. Ndai Gaston gaw Karai Kasang anhte hpe mu mada ai lam hpe shawng tsun dan ai. Anhte mung shi a myi hte masa lam ni hte masha ni hpe gara hku mu lu na hpe sharin la lu na matu, tsawra myit hte matsan dum ai myit hte hpring tsup ra nga ai. Kaja ai Samari masha wa gaw teng sha Yesu hpe madi madun ai lam rai nga ai. Kawa gaw shinggyim masha hpe matsan dum ai myit hte yu nna, anhte a hkye hkrang la ai labau de shangun dat ai htani htana kasha rai nga ai, nga nna Wa Sarabyin tsun ai. Kabu gara shiga hta lawm ai masha wa gaw Yerusalem kaw nna Yeriku de yup wa ai zawn, anhte a prat hta mung n hkru n kaja ai lam, nni nkri hkrum ai lam, matsan mayan hkrum ai lam hte si hkrung si htan lam ni a nsin hpe anhte hkrum katut ra ai, nga nna tsun ai. Karai Kasang a matsan dum lama ai hte ningma ni hpe shamai ya ai. Wa Sarabyin gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe matsan dum ai myit hte yu nga ai. Anhte langai, anhte lam langai sha hta hkawm sa nna, anhte a lapran de yu hkrat wa mayu ai. Kaja ai Samari masha Yesu hta anhte a ningma ni hpe shamai ya na matu hte, shi a tsawra myit hte matsan dum lama ai tsi hpe anhte a ntsa e ru jaw na matu du sa ai, ngu nna tsun ai. Wa Sarabyin 4 gaw n nga mat sai Wa Sarabyin Francis a ga hpe lakap nna, Karai Kasang gaw matsan dum lama ai hte tsawra matsan dum chye ai wa re ai hpe bai myit dum shangun ai. Ndai ga shadawn gaw anhte langai hte langai a matu hpa majaw grai ahkyak ai hpe chye na la lu ai. Hkristu gaw matsan dum chye ai Karai Kasang a myi man hpe anhte hpe madun dan ai rai yang, shi hpe kamsham nna, shi a sape tai wa na ngu ai gaw, anhte hkum anhte galai shai wa na ahkang jaw ai lam rai nga ai. Shamu shamawt ai myit masin salum. Wa Sarabyin tsun ai hta, shamu shamawt chye ai myit masin gaw, mu lu ai myi hte kaga masha ni hpe karum shingtau nna, ningma ni hpe shalan shabran ya ai hta, ra kadawn nga ai lit hpe gun hpai lu ai lahpa ni hpe sharin la na ngu ai lachyum rai nga ai. Kaja ai Samari masha Hkristu gaw anhte hpe tsawra nna, lanu lahku nga ai hpe anhte a myit masin salum kata kaw nna chye na ai rai yang, anhte mung shi zawn tsawra myit hte matsan dum chye ai ni tai wa na re, nga nna tsun ai. Anhte hpe Hkristu a tsawra myit hte shamai shatsai ya ai hkrum jang, anhte mung anhte a grup yin hta shi a tsawra myit hte matsan dum lama ai lam ni hpe sakse hkam lu na re, nga nna Wa Sarabyin 4 matut tsun ai. Anhte hpa galaw lu na kun? Anhte gaw yu nna hkawm sa ai kun? Shing n rai, Samari masha zawn kaga masha ni hpe anhte a myit masin hpe baw ya ai kun? Kalang lang anhte a lit hpe gun hpai na matu sha myit dik nga ai kun? Shing n rai, anhte a hpung hta lawm ai, anhte zawn myit ai, anhte hte amyu langai sha, nawku hpung langai sha re ai ni hpe sha htingbu hku nna mu mada ai kun? Yesu gaw ndai myit masa hpe myit yu na matu, hkala nba hkrum ai wa hpe gawn lajang ai Samari masha langai, maigan masha langai mi, shing n rai, tara maigan wa hpe anhte hpe madun dan ai. Anhte mung dai zawn galaw na matu saw shaga la hkrum ga ai. Hkristu hpe kasi la ga, anhte a prat a n-gun ja ai hpe jahkring kau nna, kaga masha ni a prat hpe shanhte kadai rai tim, shanhte ra kadawn ai lam ni hte yak hkak ai lam ni gaw, anhte a myit masin hpe hkra machyi shangun ai, nga nna Wa Sara Bin tsun ai. Bai nna, anhte hpe shada da htingbu shatai ya ai, tengman ai hpunau tsawra myit hpe shabyin ya ai hte, bunghku ni hpe jahten kau ya ai, n hkru n kaja ai hte si hkrung si htan hta grau atsam rawng nga ai. Hpang jahtum, Wa Sara Bin ni yu gaw, anhte gaw kaja ai Samari masha Hkristu hpe mada yu nga ga, shi a nsen hpe dai ni bai madat mara nga ga, kaning rai nme law, shi gaw anhte langai hte langai hpe sa mu, dai zawn galaw mu, nga nna tsun nga ai.